Tribunál aplika medida koasaun haat ba arguidu na'in 58 ne'ebé alegadamente envolve iha scam call center iha área City 8, Kuluhun no Becora. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili aplika medida koasaun haat ba arguidu sidadaun xinés no Indonézia na'in 58, tanba alegadamente envolve atividade scam call center iha área City 8, Kuluhun no Becora. Medida koasaun haat ne'ebé tribunál aplika ba arguidu na'in 58 mak hanesan medida proibisaun auzénsia, aprezentasaun periódika, termu identidade rezidénsia no mós medida kausaun. Medida kausaun ba arguidu na'in 32 iha ne'ebé autoridade seguransa detein iha área City 8, tribunál aplika dolar 2000 ba kada ema. Ba arguidu na'in 19 ne'ebé detein iha área Kuluhun, tribunál aplika medida kausaun dolar 4000. Ba arguidu na'in 18 no na'in ida seluk ne'ebé hanesan jerente, tribunál aplika medida kausaun dolar 5000. Ba arguidu na'in hitu ne'ebé autoridade seguransa detein iha Becora, área B2, tribunál aplika medida kausaun dolar 10000 ba jerente no na'in neen seluk tribunál aplika dolar 2000 ba kada ema. Medida kausaun ne'e nu'udar garantia ida atu arguidu sira labele halai sees husi justisa. Bainhira arguidu sira halai sees husi tribunál, osan ne'e sei a favór ba Estadu. No tribunál fó prazu loron 10 no 20 ba arguidu sira hodi entrega osan ba tribunál, no wainhira arguidu sira la entrega osan, mak tribunál sei halo alterasaun ba medida ne'e hodi aplika fali medida koasaun prizaun preventiva. Durante operasaun polisiál iha área City 8 no Kuluhun iha loron 17 no Becora B2 iha loron 19, ekipa seguransa mós halo apreensaun ba objetu sira hanesan telemovel, komputadór, laptop no sasán sira seluk tan. Iha prosesu primeiru interrogatóriu, Ministériu Públiku alega arguidu sira ho krime asosiasaun kriminoza, jogu ilísitu, burla informátika no brankeamentu kapitál. Romualdo Neves Jacinto Fuca, GMN.